عسلامة، مرحبا بكم في تيوس مرة أخرى وفي فيديو جديدة من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access IVS، واللي باش نحكيو فيها إن شاء الله على niveau d'accès. Donc أنا كيما تشوفوا، كي باش نكليكيو على niveau d'accès، باش تلقاو فما un niveau créé par défaut اللي هو niveau maître، مش تلقاو فيه ال fuseau horaire نتاعو، donc 24 heures. Donc هنا juste كيما تشوفوا، هنا فما على اليسار niveau d'accès، وهنا فما les portes اللي affectées les niveaux d'accès هذايا. Donc انا كيما تشوفوا مازال ما عندي حتى porte affectée. Donc انا ننزل ajouter porte. Donc puisque هو l'accès admin، donc باش نافكتي فيه les portes نتاعي الكل اللي عندي موجودين. Donc هنا نحط OK. Donc هوني donc البيبان نتاعنا طلعوا. بعد باش نعمل un autre niveau. Donc احنا puisque تو عملنا ال création في ال fuseau نتاع double séance، donc انا مش باش نحط هنا 24، مش نحط double séance. و niveau d'accès هنا نتاعي مش نسميه par exemple accès magasin، ولا نحطو نسميه employé. Donc انا نحط niveau d'accès employé. Donc انا كيما شفتوا فما عندنا الحوايج l'avantageux donc في ZKBio Access، هنا يجي يعطينا l'accès par zone. Donc هنا ال zone par exemple اذا عندي هنا في TUS Sfax، عندي donc des quelques centrales، ونحب في ال niveau هذايا نافكتي juste les portes اللي عندي في TUS Sfax. Donc انا juste نكوشي TUS Sfax ولا TUS Tunisie. Donc كو انا عندي زاد accès par zone TUS تونس كاهو. Donc واذا عندي accès admin، donc انا puisque مش نعمل globalisation TUS Sfax و TUS تونس، donc انا نكوشي juste TUS تونس. Donc يطلعوا لي les portes نتاعي الكل اللي موجودين في TUS تونس و TUS Sfax و TUS تونس. Donc كلهم هنا نعملوا un niveau اللي هو puisque presque niveau admin، donc اللي احنا كنا موجودين فيه. Donc انا juste هذه حاجه avantageux في ZKBio Access، donc l'accès par zone. Donc انا باش نحط TUS تونس، donc باش يطلع لي البيبان نتاعي. Donc انا accès employé، donc حاطين double séance، donc نحط OK. Donc انا قال لك ajouter immédiatement des portes، donc نقول له OK، باش نجوتي porte نتاعي. Donc انا puisque انا عملت accès employé، باش نافكتي له juste un seul porte اللي هو porte magasin، نحط OK. Donc انا كي نكليكيو على niveau نتاعنا employé، كيما تشوفوا يطلع لنا juste ال porte نتاعنا magasin. Donc بعد ما عملنا la création تاع niveau d'accès نتاعنا، donc هنا افكتنا في ال porte، donc هنا juste باش نافكتيو فيه donc l'employé. Donc هنا زاد حاجه اخرى avantageux على ZK Access القديم، نجمو نعملو l'accès par département. Donc هنا يسهل علينا الخدمه برشا، puisque انت عندك base de données هنا base تبدا كبيره، ما نقعدش نلوج par personne par personne، نقعد سيليكسيوني فيهم بالواحد بالواحد ونافكتي لهم niveau d'accès. نجم نعمل هنا l'accès par département. Donc هنا نحضر ال base نتاعي، نعبي donc les personnels في ال département، ونجي بعد هنا les départements direct ونجوتيها ل un niveau معين، والا نجمو نعملو l'accès par niveau. Donc انا باش نوريكم هنا différence ما بين les niveaux d'accès. Donc هنا l'accès par niveau، كيما تشوفوا هنا l'accès employé par exemple، اذا انت عندك هنا quelques employés حاجتك باش تفكتيهم ولا مش تزيد، مش تعمل mise à jour على ال niveau هذايا، مش تجوتي عليه personnel، juste un seul personnel، تجي لنا les niveaux direct. Donc تلوج على ال personnel اللي حاجتك به هنا. Donc par exemple نحط هنا طاهر، ونجي هنا نفكتيه ونعمل له mise à jour ونفكتيه في ال niveau d'accès هذاك، ولا accès par personne. Donc هنا انت en cas هنا عندك par exemple عندك plusieurs accès وحاجتك personne يكسيدي par exemple un seul porte، وال niveau d'accès الاخرين عندك انت فيهم عندك plusieurs portes، يعني deux portes، trois portes، وعندك personne معين ينجم تعطيه accès كان شي un seul porte. Donc هنا مش نعملو انا une création تاع niveau d'accès اللي هو وحده، ونجي بعد هنا نفكتيه في définir l'accès par personne. Donc انا كيما تشوفوا هنا par personne déjà مش تلقاوني هنا طار déjà affecté على niveau معين. Donc كون عندي انا personne اخرين وعنده عملت له création تاع niveau d'accès، نجي نفكتيه له هنا وحده. Donc كانت هذه فيديو لليوم اللي حكينا فيها على niveau d'accès. تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله، مش كامل نحكيو فيهم على l'interverrouillage و liaison l'anti-passback.